Yiisini lũ dɛndɛn rekwerbidoara pa muni lomobga ko n zum bɩ ka n geye sẽn ne yũm talla zã. Ra yer bɩm tũ lũ bʋs kɔ yɩl ye, ra tũm muni lũ tõnd non voar. Zaza libe bibe be zu Yezu me yu mɔre ya yue kɛnɔ nyɩɩre sabana na na bili Krista ne zumgo ju korne yue ne nyɛbɛ ba zɔm ne yo ne wem doro duye sɛtɛbɛ ba lara yo zɔmma o yue kɛnɔ nyɩɩre luk kɛmɛ wɛ re wɛnɛ. A yoke bal Teofil yõn wʋr ne kɩ-kelwa ɔrem ye ke a kẽn sɛbɛr tɩ ba a lamã pɔ mu ne loarb kõ ne dao bilim zẽna. Tɩ César Auguste ya ki Rome, Hérode o Jude tɩ na n ya ki, ɔrem ye yɩ ne yɩ tũ malɛka Gabriel Galile cao duwẽ o yel Nazarɛtɛ kẽn bii du-são y yɩl maarɛ. Maka duru yɛn ye maarɛ kinu ne nyim dosono na fɔlɔ masipu n lobie n ken yelbi Yezu. Etur kɔmba tone a yɛ balpar ye. E shire na kine ba so yo bimi ke n bim n la lolmo bima bim bi ye bie n ye pio bina na bi shɔ shi la. Maarɛ zẽn vo Jude tɩ na n cao du wo piar wẽ n ne kẽ Elizabɛt sõ n pur n zĩ pʋʋr ne yi gẽ. Adikɛ. Maarɛ a nyɛ maarɛ n nɔbɔl du kalabga ko sẽn pʋɩ n zeeme me nɔbɔl sẽn go chone la sẽn tamɔ a bɩɩm zia wẽ n fuundi wu yõ na fɔlɔ. A na tere tinu n bã dɔ ze ye. A na fuundi wu yõ yɩ zenam yila. Kɔnzi la sẽ bɩ ma benne bɩ wu yõ chekẽ. Nazaret li lorna yosatara kust poni okal kalile nijitet ni li pula pula kala me onyo luka ko yila tiluka ko maso fonta do abakama. Joseph n kẽ maarɛ zẽmb fo Bɛtlehem muni bɩ kɛmbɛ. Saba yɛ pĩna ne bɩ gɩ ne zoe-n-zela b ma gã yɛ tɩ me kee bɩ lɛmb fo b zõ-mile wa. Vaẽ nona ya ne zoe gaa goa wa bɩ me yili bɩ võma ne toor dusa kinu malɛka liibe kinu zuwa wẽnde yɛr rɩk kɛlɛbɛ. Sapululfano David Tatowa Ochino Krista ma. Vaẽ nona bɩ zir la la bɩ vob ne bɩ-sẽmɛ võma kulkõ wa b me bɩ yaa liinã n yaa bɩ bili bɩ var nao lulla. Dɔ yãl pɛɛb sẽn lʋl kõne e gom dẽer yuub kue yɩl bɩ Yezu Zozɛf n den kẽ mare zẽmã bɩ vo Jerusalɛm bɩ pɩ kinu ne balm duyã n wu yɩ ju n yɩl Simeõ wu-kãngã kẽ bal e shira bilim bãmb man ne Kiristame yɩla tũm fʋr n ki. Kinu la sẽn zũmera pɩɛɛr yeen tʋ̃tʋ̃dame na n voonda Yezu la. Ba yera no varna mo nshi nsono mo. Yi maa ki n bol ayo. Zozefu nden kɛn mare wʋrɛ n de chinu yĩirg bili ne bɩ zɛ ba ka koɛm bɩ vo bɩ da do Nazarɛt Galili tɩ wa. Yezu g yu bĩna sĩnd ne leɛ n da wa zãmã bɩ vo Jerusalɛm de bĩn-bĩnga kota. Bɩ ka koɛm bɩ ge sɩ Yezu yaa me Jerusalɛm ne bɩ ja ye loar yɛ. Bɩ zẽ ba ka ne piamã bɩ dõa ne tɩ yʋa bɩ vo bɩ namã yɩ ju n getẽ yɩ yãne bil na bɩ kɩkɛl wa. Bɔsɔ bwele ka ba ye zuma ene bul. N shi Nazarɛtɛ ne bʋlg n kan tooni ba yẽ nam n wʋr n bula. N sʋra ne jar libgaako. Wa abi de yi wara ne bai tama. Ni amin din ta ushini ni bai piama. Ge ila ya na piane. A yel bu ko nyo ba kili adatuma no sonna. Yezu kan tob n vʋ Nazarɛt n bĩnd larem n de sʋra yɩɩnd num-bĩns yɩr wa. Yɔ tɩ bɛɛr Sezar pɩlɛr bĩna shi n de ne nu-yã n de wa Pɔns Pilate n ki Jude tɩ ya Herod o Galile tɩ na n ya ki a n de Kayifo vʋɩ la b na n kɛr. Rame yã yɩ zãmd Zã goɛɛ lũuwa n to Jourdain bʋɩ yã n n bol bɩ lɩ bɩ pɩrɩ bɩ wʋn bɩ zoe na n sã muni yɩ pa bɩ yao loal sʋbre. Yenna lwele worone zina nansho yi papa subri rekai yi ni zena zai seberewe bawo jale bol bolu poroa zana akwere chunu somaya jena sebisi ye changa kwena gwarga ko ashi sona pyare ne pyasga ko ten Bemazor sambi jale bokwere samse shebe sebe chanmo selo bini gako bane yi varma oh amyewo kurdi ne yalbere wura bie sanaba blini gama wara ne longe kamzur silye sepe dun dom mabo mbije delene longe neji sepe ndone yoche bal sene mie miel kwan na zonna be na masana wara bie zena nde baga pa nyini sana me sadasa bi bula bakazi libi azeme warjna foye bakacin yokobo de jan loyo ye zena akwane dudu Liniba, mienwa, risamo. Amina paba nansho buwa. Solomodu pana me jande tu amidende. Aye yesu sa lorne chilani nyisi ye. Mi manze shirande min paba nansho. Manchile jijiri nore biabambo baba yempulini. Eshirenda kine shi dende puneta esu Yezu yoa. Bazembe nye kela shi dende wa ngwa yola bi asoma dende. Yezu jo ntunno kurundun yu bina sheta ya su nde shira na kene njiru Jourdain buiyo nkan bana e shira zama nvogwe lui polowa shetana sulemo ga don shena nden yekaka gie. Shetana kwe donyora ewa. Ngoyi bi setenu kulo kobo jirburu. Bakambo wo. Buru dudu ta kono bini ya inye zumere mene kono ya. Ezama vopio den den yon ebiremelu tine siga ko tuwar dusa. Ni ama ponte ne se shebe de sona chande ga ko bowa amene bo pore ame zana pelu mobo ana yalne nguwuli ayine aba ponde. Okambo wo wuli jinu yiyene nkere ndudusa. Shetana ka zama e jire vo Jerusalem e kinji yi pelewa. Ngowa yibi si jiganza fantin bakan yi zumera sabar wembo wo yima penyi malaka bana benyi yo bokama bejarwa muni na baka manu kuluniye. Bakambo wo baka shine jinkinu yiya. Yesu jiran vo Nazaret nga bilmaka. Nge. Age. Nzenvo dogulu jiwa shira deru yuwa nde tue ta. Balwalma ban karma yi nyi zenno iza yi sewer gaidu. Kino ye shira wannan dane an kirna ba bolan zumere abilin mwane ntine ba bilo ba furbiene jilibe sililiya yira ba pur sake bebe libene ne nomne kinkino sa boleme bine tebe kino la libene no duruma bili nzuma no wejina. Zumane nyebe akili la semo ne ja pirza tamo. Zumane nyebe Pierre. O Christ mo dudu ngoro men la Pierre. A ye ba ma ji sala ka ba pe na bwana shina shilin kina. Ama wo na mie. Tan wore da do we dan go wore ka fa na. Shina na wore ba. Ata zu yi zo nan da do kine. Yezu to zumani ni mi dinni m-bili bɛ ŋɔ Krista ma n-tu yi duyiri vɔri. Si Ʒiifuba bɛ mi ya taa zoe nyi bɛ ŋɔ Krista mɔ ye. Bɛ ya ni yɛli bɛ chirimi bɛ jigɔrɔ wa n-zuli bɛ wen to bɛ chichɛlo n-lɛn la. N von zu Kafarnaum Galit nawa. Ram libe ya chiti ne siga ko libe jina, libe ya ne den varnaman de wunga ko muni mban zembe gendara mewe. Liare. Aha. Shemo azuin buboluwe. Ramende yota. Ne shir na na ba yon. Jishin dina na kule. Na ba kili. Yezu zona ma kili. Tere tu libili san fu yi ju bala yi cho. O tu karme pilan do mi al kwano senna. Karam pilan mi shi da ni ki yin she. Yi ana ken na pana adabe ken kele ye, ade libu lele ye, ade no folo ye, aja de mi kwano so na mo wata ye. To ya piana li yi torle. Ana pema ke koro dushi ga koyo. E ko mi kwano so no mi yila mi ya shi kwane lwele yote. Nde ti tomo dande nshe. Yi ayoche bal turano no. Jena lwana vi po mi mo sobre kan vuike. Son do me sobre ne ye. Lo mo bon ne je kintan ba ma lwele mo tan. Mo bon lwele kintan ba ma je mo tan. She mo shile yene na mo limaka. Mi ndo toto abishi ka mama kwen. Oh, yo chebal, no gwanche chen na pum, ne ye kakazalie. Ngo ponyi yila, amadol gundene. Aja ke, aja. Jate, jak, sana kudere basene. La la la. Kanmeta. Kanmeta. Kino jira yalane awo yebe lolochi. Baka druyen ye. Konji za onum bisin lazal. Bana so kili aga kila bani nyu. Yana kinu ndulo won nema. Bien-aimé, d'un compoint. Il va leur dire que yen lwele. Si li lwele ye bulene ne. E ka bu kinu so mandurun nono. Kinu no pe sobre tue tue. Eta abani yisula ndu wunyo. Na wo mie n bana. Yoche ba. Ya yi ne ka wara ba kona do ya. Wa yoche ba. N je bina shin din le n la chu. Ya yi ne yoche ba balala. Mako tene ye. Yesu. Mako mu chuwa. Baka le yoche balme ja yuri. Baka dru yen ye. Jine bambo komo man war. Abaka kuriye nyikiye odende. Aboko zanden. Pana mu kujunji bakachi danye lulu bakan shine nyeriye. Rame kwane Yesu jirga ne miel kwanda zena madu yile macho nge miel kwanda zonjawa. Zentune. Yezu jiringi pio duyon la yicho nki yiga kome yike lar. Kegolowa nkir ntuntuma shinde nkwa libiwe. Shimon chun yelire ba Pierre. Danda bi Andrena. Nda Jacques na. Nda Jean na. Nda Shilipu na. Nda Barthélemy na. Nda Mathieu na. Nda Thomas na. Nda Alphe Bijaka na. Nda Shemo Iwaliki na Loma na. Nda Jacques Bijid na. Esuli Judas Iscariote minimum. Wʋ-yõ kĩ na wa me ne moabɛ bɩ yɩ tɩ na wa me a kia. Wʋ-yõ kĩ na wa be bɩ nor zɩ b ma su. Wʋ-yõ kĩ na wa be bɩ ne kurã lasɛ b baa mõn. Wʋ-yõ kĩ na wa me be bɩ ne gɩ zũr-n-daaba b ne gɛraba b ne turaba no-bini biila. Fuuna saana sẽnd wʋ-yõ yĩna kõna na fol zɛɛr zãna wa yila. Bɩ wa ta bɩ daba me wa ra yĩng zoenna bɩ ne. Sɩnd shɛl du, sɩnd shɛl pɛ, sɩnd lelɛ, sɩnd ne bɔ, sɩ le, wa ge zĩ ne ga. Wa ge zĩ ne ga. Zũzũndmã zaa me ne kẽna bɛ baa noa kell wʋ-yõ wa. Obuwere tunzena. Owenyo. Zũzũndmã zaa me be baa na n mõna baa maa kur ye nana. Zũzũndmã zaa me be bɛ lib ne kɩɩre. B wa ta b dabame me kɩɩr yĩ zoana b na n kõmd ne. A me be bã n yã zũma ne mõ zoene na a zua bɛ. Wɛrɛ na kẽne a zua bɩ ne. Bol na kẽne a pa bɛ. Lol na yi a yɩ zĩl na bɩ yila. Log-n-bãmb tɩ sã n pa paɛ dũni. Sẽn pid domo paoom ma. Log zoe n kam zui dɔl wa sẽn põo na n pʋlɛ me. Lomobga kõn lolmã kõn sẽn põnde. Log tũ n dĩm n kõna sẽn ba ka bõnemd yo ye. Kõndbga kõna yal baa doab wɛrɛ a me wɛrɛ ta. Aga so bɩbɛ bɩ soaba mõ dɩ dʋsa a maan dɩ be dɩ kõnde. Bele kĩna me so bɩbɛ bɩ sob mõ. Aga na wɛrɛ kẽne bɩbɛ a som dudu ne. A maan dɩ be dɩ kõnde. Bele kĩna bɩ ne wɛrɛ ta. N dolmo tɩ ba tɩ zĩne. N na n zõndmõ. N yo ʒili. A mɩa soene na a zoa bɛ sã a wɛrɛ bɩ kẽne sã a gĩma bɩ ka zoe ye. Y taabã ne kõna na n fɔlɔ. D me yɩ ne a me ya dã kẽ bal yɩ bɩa. Na n wɛrɛ kẽne bɩ kyaand ya dɩlan kĩna gãnɛ. Dʋr na doa nono. T'a dãmg n dʋr nono ne. Fãa Yezu. Baa na pʋrs kɛ wẽnnaam me yẽr bɩ kɛ ye. A bɩ ka pɩ doo wẽne a me bɩ ka ne doo ye. Pa na subre wẽne b paame subre. Yezu bili ne basima ya. Pana wẽne b paame ne ta. A g na me na pẽn wɛ tab la a me ne pɔ. Lilio wo ma fɔ to lilio. Ba me bile ka tala kɔrɔ tu. Bil ni mala ye wɔn tom yiri wa n zãn bɩ tɩ bũu kiki yãnd wemne. Yoke ba sanaba. Yoke ba sanaba. Ebu mama za bulumu shewunya. Wala wo yakina be wona kile yismere ba kindi bo wemo. Ana ya bo jirin yo. Mo de Krista mo. Ba son yo mo. Karem-bil me du zẽn bĩe Yeezu n sõ n lame ku-ju pʋgɔ bɩ yɩ bɩ jõntẽ bɩ ne yi ku-ju wã. Sõna zẽla kpa yena ba. A zã yẽ zẽlna n na sõna be ba dĩmã zũm dãnda. Tɩ n bẽ kõ-yẽna. A yel ye. N na wʋrẽ bia yõno. Bala mo ka yɛn shi yi so n yɛn maan lɔri kan mi kɔgɔ nɛ. N wa n lɔri bi kan mo o yɛ o lɔlɔ chɛ kan. A ye ka mo ye shoshe mo. Remi yila kili. O libilibi ya jimi wasulu mu duso. Mu du ya jimi mɔrɔ n to mi jimi zɔm. Mu du ka bi kaka je sun kwan ye. Balima zan ye mi kɛ bi ga. O mo ama suene balima du. A mi na bul o mo bin jim ni ya ja dumu. N zɔm jina. Ne ka mo mo ba. Lɔrba ge tun so mo yi na tan sã ner se ka mo bi shɛrisi din yi nana n po pɔsi din yer. A ge yon so mo yi duri kɔli ni ye. So mo bo ge ni kɔli ni si yi ni di zai ye. Yi zã ku noa bi lo a yon turi ni ye. So mo lo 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 la yi la yon. Ana wala ba. N nɔ yi bi lɔ na shishɔ subiri n wɛrɛ so na tum. Mo ba no subro kona pole we no wore sono na pole tum. No ye bo alo subri. Ni ne ke non kina jel. Yezu ya nin ʒɛli kime ni wɛn n boli yi pelɛri yo. N tuntuma bɛ ne kana bɛ be bɛ n kini kilisi shɛri bɛ wɛm ya ne tomo. O maare bɛ ne biɛm mandilɛ ma. N de Jean kuza kɛ ma kuza ya ne tun Herode sɔn kɛlɛ wa. Esuli Suzanne. Herode ya ki Galile rampiom gen yila nze nda bi kengi Jean-Baptiste Bomo ntara yel nkima bina juwa. Ne tinne zicho yina yimwa. Ne lomo du chubu ko yola cho. E jawo e janke mo du bidua. Izugu no e janke mo e tamu nono sama dende. Yin de chu no nwo. Boso bwele zenten chu ja bure oze. Izu zamo mpan nane. Bormo nwo mi nwo mo bo mesin ba mo shinga ra re mesin den lodon. Yo Jabal. Yo Jabal. Jean-Baptiste tuni ba nso. Mi wo mo bu won ba mo jina. Ra wone kwa mbangwe. Bili na mo tabe anno ndo tabe nye. Lilir yira na gwansne jela. Unyon kiulo mo bon ji amene kenken. Aso sani yizu. Juma pe plani yo. Muni ganna ma. Eh anoma. Tere du baram du shen lan to du. Yin la du jijiri jala lo suma yon ba norten. Kunso be si jira ga ko. Re jala lo pata yon. Re zãnde lĩig la me kõ ne ra ka ki tõe g yaa tɩ ne mo yilla. D jala zãnd lo sor kɩkɛl wa. R me n sor to dõar bi. Sor pɩnɛrɛ. R jala lo kɛ ka bɛ kẽn we. R lind bi r kɩ bɩa. Biiga ko kɩ bɩa zõm. Yo che bal. Bini wa kon de chinin zondo so sol somo. Yi kɛ yɩr peelɛ r koore r yaa shee sãaga mõ. R wos soas lib doab yɩla kɩ b gɩ yĩme b bɩ ne ye. B gɩ kilime b bɩ yẽ ye. Yĩna sosoala koore. Kiki biaba o yi zumɛrɛ. Soma yĩne kikire o bɩba o gɩ kil yɩ zumɛrɛ. Sɩtãna zɛ bɩ vʋʋr b wẽ kɩ b ka tar zoe yĩ b zĩ Kirista ne sẽb ne voar ye. T'a b ra lopa taa yʋm ne mere bɩa wã yaa zũ yɩ zũmrã n d wʋ yõ sẽb b tar pẽne ye. B ne zoe yĩ b kur yõ. Zũ-neg tɩ d zaoobɛ ba gob wʋn. Sɔɔd kɩkɩl yãndrɛ w bɩba w gɩ kil yɩ zũmɛrɛ. B zãmb yen lũu tola ne d lũu ne kẽndaga ko bɛ r pɩnɛr b we. B tar kɩ bɩaga ga ye. Kɛ ka b yaa kẽnd yãndɛ ne mere bɩba b gɩ kil yɩ zũmɛrɛ b zoend b kĩm b wen kẽnkẽ. B ne kɩ bɩa b kĩm pɩnõm yilla. Bata ki panteme wa puku kuruwa. Rab ki pa kuru ye. Ya ki panteme jawa. Mune bione zugi we mo yira nana. Kontenere shere ta la kone duye. Kontene bi yel ta la duna nyona pampare di loriye. Jilina ayala na kili. Mo ban je kono ma ponsuli. Se mo ban bi je ba ma zo nan kule ka ba nan pulben je mo me kiki. Yo bal. Nandan da biawi jipuine bene yalba nomo. Ananda da biabo biwane kili zumere ba worere bulla. Dẽer du Yeezu n dẽn kõ lib yaa zu-bu bɔl n zã n wobe bãna ne bɩr ne vʋ-moã y paakɛ b zɩr Yeezu dɛ n da b gõnna y bɩrrɛ. A yɩ jumo ye. O Galile bɩ yaa shɩ ba ja bɩrɛ moã ba vɔ Geraza tɩ naa wa. Yezu danchaba yibi konlana wara na lwala mo ba yojliye Mi ba yilbe. Nja na lwala mo bakache na vugora wenye yena vunuzu kukuri tawa we Oh! Kukur! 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 Ne kelsi zɛnsi shɛri balim wɛ si vusi zu kukuru wɛ. Yen kita nyana. Chema chebal. Kita. Yene manene isla. Kita. Alien kita nyana. Ana yala tomo afu jasiga ko. Yenne atomo. Ka vuje. Mbili konda ba yi warema. Yezu zɛn tuntuma bɛn ʒiri bi dudu bi za kpɛɣu yili Bɛtisayidi. Li ʒia bi zɛn bi lɔri bi ja ʒiri bi pu bi kura. Yiri bene zui Pierre wo Yezu ni. Yo chebal, obe nyibe ka vo, che libe ka vo che bisi ne chemene nyeme no gwa nyono mowe, muni be pia kuju be ji nyono wo gwa elu. Ati ki pana bo kuju be ji. Ne je bururu nu nde bo morsi le sasa. Kinu yelo na kyoro. Na da ki kuna ga ko. Na ke kujushi ke wo dui. Tabe tenseniye. Libene wolba mi o mo. Li jalane wolba wo jamatisi. Jalamine wolba mi wo eli. Jalami jebo wo shaga yi nyise no modu. Nkamba. Sa mi yilmo. Ana wolba wo mo. Ngɔ Krista yiri tɩ mo. A bɩ ka biliri lolo ne yɛ. Kõr wã yõ b nene no-bini bii bɩ zẽmɔ. Li bɩ ba ki bɩ gʋmo. N dõan tɩ yʋa n bãng bure. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Lo wa wen man to ne. Yo tɩ bal a lame to. Sẽn ye a dura vu je a lolsem a daba ne. Lo moba nan voal n ja ne yĩng kɔnɛ me bɩ ma dõnd yɩ tɩ naag ye. Lo moba ne yãn to a me ne sẽn zẽ n kĩna. N koeend jaool n zĩn toeega a kom n to ne. Lo ne shili mel rãma ger. Sẽn lo n sẽne mel ger a me yɩla maanɛrɛ. Lo n zee lũg kõrenga ko ja dũi kĩna nɛrɛ ze kura. Lo moba n dur tɩ zɩl da a me zõma ne. No-bini beeg to mend n da malɛka ba zʋa a yi ne n me maan dur tɩ zɩl n da ra na kiimo. Zẽn-zẽna a na wala ba a me gɛla t'a la cu n da yɩra yi pelɛr ne ye. From its heel. Yeezu zẽnzã Pɩɛɛrɛ n de Zã n de Zakɛ n me n gi pɛoog du-yõn la yɩ kyo. N ge yaa na n wora yɩ kyo yɩ ne n yees zɩle n gãnda gir na n pʋẽ. Rame yõ y yĩnsã na b lee yaa du n de zua bɩ ne zɛrendãmã yaa wa Moyiiz n dee li. Ma pir yi tumdi. Ma ki Jerusalem ne. Moyiize n de liig to bɩ ne zɩr yɩ ne Pɩɛɛr wɔ. Yo tɩ bal kõ maa bɩ ne me yõno ne maa pʋ-koɛɛrã ra tɔ n gɩʋ E bõn-sɩ dẽ b zib yõnd b gõn sõma b yolmã piibe yoensbɛ bɩ yẽ kell rã-sõma y bõog wẽnda wɔ mo bɩ wa bĩm n me a kir kili na n zẽma ne. Ayo ke bal, ayo ke bal. Wɛ ya yini nya bibi ma we. Ana lɔlmɔ sɛmɔ. Ndudu wa bi. Alɔlɔ kwa libi no jini kiliya. Saba ye wone ya. A me lo ko libe yini jiye. A goma yana daba ko be yido. Zan bimo ba. Yĩna mõ n ger warga wĩnya wẽna la sẽ. Kɩr nebã yɩ kio n da zãg kɩr n kõ lib ne ne. A gla yi kio saa wɔ ne da wẽna zãna wa n yɩll ne kioro n pɩɩla rɩ yɩ lũu we n pupla ne wa rɛ kee yõ daar zãna ta pa ba ku ju dẽga ko yɩ neba pa ba ne duar subre ba ne me ne yẽ be ba ne doẽna ne ba ka yẽ ne zu-solo ye so vʋr ne ba loɛlɛ wa. Loelna ma paaba piana a mana kokwana ma pul bolo paaba jena ma ba nan loela ya na lo nan pia ya na lo nan kokwa ya pul bolo ponzu. Ha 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 amem dunduga ko tɩ b sẽna daban na n piig lolme moã n ba põn kua sã n lolme tɩ kele n baas n nong põn a wa loeele kĩnã sog kõn tɩ b d kãana pa a bɛab ne sɛ me zõa dãmb wẽna d zãnom n zõma n maan pẽ yɩ sɩra bɛba b ne lolem ne a na wela ba ka zõma a wẽmba o yene la ne no ne gi yene la gõnɔ ne no ne kɩr ne kĩnã no-bini me le du kuju e yala ne du gõnɔ yĩna kaarmã we ra t'a dɩ tõe ye ra t'a ger ye ra bo bo bõa-zɩ ye sɩ yɩ ne kõnda a me ne bo kʋms duu dãn-dãn-na. Moa lo wẽna wen tola maake n zãn suli mɛl doɛlɛ a g war kõnapl kɩ a wa rɛ bɩ yɩla maal yaa kĩn tɩ b ra dal yɩla yĩna gao pʋnɛ ne gɩ ne bɩlne la t'a dĩnã t'a yẽ tɩ tão e ja salmõ dẽ ne kẽndã ga y kãb zuiduga zui kĩnɛ rɩ yʋr ye yinege ne kore gao wẽne zaa e ja ne kõn do ju minmu loana b la a me kɔrɔ dãn-dãn du bɩ yɩla y yɩ ne zi tɩ ne kɔrɛ ne zi yiini a yɩ ne zũmga yaa yʋʋnd kɩ o biinã pʋlɛ taa a yama wɔ kɩ o kobne mor n kĩn fu zɩl ne fɔlg kobo y tam wẽ so yama zoe a yĩne. Kõn debr ne kɩ lu loele we wẽne so mobõ ra la n dãn ne to zɩ yo. Bɩ ya le ne kulu na fɔlɔ n bɩa ne bɩ kɩr mɔ bɩ ji moa wa n kõ n ga kɩr bɩ ba yir sʋɩ mɔ du n kyo lɔlɛ wa. Yi pɛlɛ rẽ yãnda ba kõnta rẽ yẽ dõande kyo bina pʋlɛ t'a lo kõ fõ ket n boa wa. E li bɩ jir kyo na fɔlɔ kums ne kĩns jalɔ gɛs yo. A yɛl dɛbɛ ne zɔmɔ kor ye. Ge yil n nan to mel kwan na so na bɛ de yo la la kena ne ngi. Yi pɛo bɛ jɛb li tor tum ʒiɛ na bɔna do do bɛ ʒiɛ tum. Ata bɩ wu kyãnga kina o pire bo wuni ye o lɔɛlɛ kina. Zami pelare yo mbilini ba. Zam de gwe mbilini ba. Ame bɛ ba wa pisumu da bɛ jaga. Ba ka duru yɛn ye. Ba damne yan pa ban tɩ na ya. Yeena kõnde ba ʒemɔ a pra wasẽn moane. Yaa na jɛ kõnde a kẽ yɩ tɩ naa wa. Wõ la tɩ ne gab la r wõl. Kẽ me tɩ nao la r ju ye. A jɛ kõneg wẽne ma gaa a wʋn ne me wẽne. Kain no nkina nkimi sher. Yina kemo uwa. O mamio, china, bana nyimu. Be, abi, ne bana. Ne kero, wa dina shimele, kanene, ne bana. O tã yel tu yĩ bɩ paoog tũn yɩlɛ ma dõa sã ba dõna na me yuumõ bɩ warmõ sẽn dɛ sɩra dẽr yɛ. Wa aminu kina. Ami mutu wa ko ta lore manara no vo pa na onyo shira deri yuna. Adada. Abraham ko mo shitara lien bina shinde lele ga ko mo. Komba mabo lore shira deri yuna. Yoche ba nan tua, dia ma were sa ne nyu mata la jo. Bi yel ne bien ba li tua. Li tua tene ga de yi dodo. Yi yene ke ne bili ne, ba ka fuel, ba ka gulo ye. Ba ka go koma kin do nyine bursi ja ye. Nya man da se nyen na. E azo nyene ne mi aba so ne ga kono me yiza. Kondo du dal maso were. Jeli yin je kondo pro wasu no mwane. Saka kwen boto ne lasa. Mba na ne kyandar sana wa. Ne mie ne dol wa. Ne jie. Ne kinagla yite na wezu ko ma Yesu ni ndaba. Lwana bi yuma gala gam shun proto ko ma ye nana. Tu ne champagla yite na ozu. Ah, lo no wa ma faran kina. Kon da ber dunun bini jan bi yi jan duye. Se no wo do yi ni kiki. I pelere bana. I pelere de kondoro ma ban li yira nere ye. Bata la wal. Yinare. E wone ye mara yona taye. Lwarna bi i pelere wona kikelwa. To wone na pana mana ya no bini bituri dere du kikenyi. Sa talar no ye. Lwarna no bini biga pana ntiri ma yenda dwaga ya le lyo e yere kela ga kone. Senyo wone ban gene nnene dande no ko bi libe jema. Yi zina shisho de pena shisho ne yasu yire na taba na mo so yire ne ye. Ya ne yasu bi jan ye taba jan ye mo so yire nye gaga ye. Dan de ke le ona na du yi nye ne pwere tantu. Bɛ kɔnɔ a masa wɛrɛ. Ba kɔn nye ne ne bili. Nye ne kure no be bie. Suni chinu yi. Suni munam pun. Ndon wuga ko. Ndon janga ko. Ndon sura ko. So suni ndon chichita. Nler kine, wɛrɛ ta ma ni nyu. Wo lo wa don. Eta la shede shebe yeli. Biene ba wo Cesar yila. Nye wo balma dun ya shi Jerusalem la Jericho. Vanna kirma suma yo. Bo mama o zo wende be yeme kiunyini. Si ji fu zo la ma dumi ya ko suma eme mo na mo be be na to kwanen le. Ye ji tuntuna me dumi ya ko suma eme mo me na mo be be na to kwanen le. So samari li ba ma tubi ata yende lota me ya ko suma eme mo yi ga na mo no zoma. Yin to sen ma shara nore anzo no ntuture ambara nkwe ma kimba na yo anzama vuzula ja duwe enyi yo kela onfurwarse mpuzula ja yo ke balmane nwo angasuli konna men shilimu aga ka tuwa ama charmare mina blomi oto ewe ma o mo nyi balmo fa na ba mama ndon donta O mama drun noroma ha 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 ame wareta ah yena basuna no basuno saba ka kirbiye yitana wa mi tiri nya jina mina wala ba lo mo wange yi pele rio shina nda so bole tan tan lar tana wonzu gaga ye lo nzwe ba so bole ka ba mi yila wa mi kikinzwe eta nzwe lo mo ban tunu mo mia mo ba wana pula wen woli folo Wo Nazareti li bal Yezu mo nan lien. Ouh Yesu. Ouh Yesu. A David bi se dura no no wai. Ne yalaba wara mo bie. Ne yalaba yire ne pur. Nga jinu mo ke non kina. Ana ke. Ana pende. Ana ne pamparai. Yesu yan la Jerusalem zen to ke fwa lende ki bisi wen libega ko zen ne tuinson muni benye ipelere yo sabana var. Palmo mabo wo yin Yesu. Yo che baltinu varne. Kinu, vada pa. Jɛl yi wɛnɛ yo. Kinu, bilini ba sumaya. Libe zen bene zu Yesu nzen la kyo du yil Jericho. Miel kwanda zenom du yil zashi yan woga nzen yala ne Yesu nte lijabe yel njikyo du yo. Obo miel kwanda zenawa. Ha ha ha. Shase sotan lala. Sawo mi son kala la na zul. Amiso? Wo bin la woro koboso. Ete zashi tono lo Yesu para. Nyiwe amma pa a jakon na kakala na mwane ake mini le kon ana bilibu nyi amma sule kon ne tore na pam. T'a bɛ tɩ zẽn ya lɛl kpa ne zũnna me la lokõn chaare tɩ zẽn ya. Hele ke bi no yi farma sa. Ba bala mo me wa Abraham tiri lontama. No bi ne bi tu bi ba bi jime piasan farba. Chilina. O Jerusalem suma yo ne jini. So konta bi yin so na ba kanu bi ne bi le mo ma pir. Ba ma sumo pa bi ba ba lo le kinane. Ba ma fulsumu. Ba ma turumo. Ba ma purtu tarin yo. Ba ma mama bo gumu. So man buri. On to na to yuwa. Yezu yaa n ye bɩ b lam guli bɩ doaarã yɛla n da ra me ga n zel Jerusalɛm yetɩ tɩ na kee ye. N yɩ gaa lina n zĩ zoa wun zẽ-yãn ba bilbã wã ba pɛa. Libi ba yemba sore ne. Ana wolmo ba ge yemba sore ne. Ono kulo ma pian do wunyo. O yele le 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 le. E bia mo tu yo. O yele le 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 le. Yesu godo n yir jon yo n zãn n kur olibe ni. Wa ali. Za a yela Yesu la panama par a ja yele Yesu mi ye. Yina de wona rabana. A zobe ba kekela cho be kere a ja sega ko. Ba zambe jilio o pula pula. Baba wura jisi. Se piara ba sugu tala bo kono yo me jidanye ba ye dara tabe kino gwa ba ma lorye. Jerusalem yi gi atu e jiriya libne tube dolbo wen e ke di cho ja ko doye. Sunu, Cheldu, Chapie, Lele, Nobo, Chia, Chindedu, Chile, Ame kana se ama wore wala ja. ta. Yɛrɛma, yɛrɛma. Libi ya ne kili Yesu zumani na kene da ba piota ke buizon la be ndi cho yine kina jala zembe be soye. A lɔr ba chɔ lina zizɔ ne salma bɛ yɛl ba piɔ. Wo ba piɔ ha ha lɔn de ŋɔ la piɔ do ba gwe nɔrɛ mɛ ba go tu ba shine ba ja zɔnrɛ mɛ sa nyi ba ma zi. Ai bana ci liye zɔmɔ na ci na bena suli de ga ko. Chɔ li be ja so mo. Bene bulu bɔn wɔ piɔ. Saa na bile aba bɛ lɔr na ba zɔma ka to ŋuna chɔ we waa mɛ ala zal. N je buire kwen n wo Galile lo ela sene ba zam. Yesu gi gi buizon la be ndi cho yine kina be bula ba ge ane mini libi yilla. Ndara mɛ ga n yille jane dui. N zo be mɛ ja kin bene gi zuru ndama. Yesu yan gi gi we nkure ken ma du tun lo warsa sile giri we. Ze don pa. Jili ne. E je ka mo ba ta mo ko du libu ga ko. Be libu do she wo su tu she wo lo ne. Se je ka mo su su ki o te ben she mo ga lo ne. Jili ne ba. Ngo no sama ma mon wada le mia. Mon poma sama e mia. Amila ba kondo tu por. Na sho me jane pe mo yiri ko mo soma ra lumbini. Kona la liar. Naga bili ba wo yiso. Ma zan wa. Aya masa zon janyi. Naga bili wo lumbini wa dolo bandene kula. Bega kone bolo jan wo yi nyi zena. Ayala makasi magaye. Ai, ameta la ba ko no suma makamo bilo ye. Balma du yan shi de san kimin kewa. An kulin kin da bane yili. An shi no ja ka ba nye. Kimene biya ga tu bi ba she yini. San tu na matu. Ban shel ba son son kelle man ba. Biya ne yili kin ma sama ba ma kan kwen. Balma kan tun lodo. Ba tu mi yo mamna kine ba turmo ba kin kwan fo balma so na fo. Balmo pina kan tu na don. Ba tu mi yo ba mama ba kime. Remi yo balmo wo. Etra ma wore ne. Ela se wa bisona ala tun. De ga baba nyem nye. Bi ba ne yiri kimi ko no mo ba wo. Wo mi la kimi ni kinu. Bana no gumo mo ne ni kinene. Jinu yezma de. Ba so mo ba du kere bo gumo. Etre palmo ma wore ibe be ne yili kimi ne. Ma jiran bankuli ba lo aseme peli don kin kele nyini. Yina sebe to sabilire kura. No kulo ko bo jilo la furo bo tu kwane ma. O mi o jiri ji jano kuluwa. Lo mo bo tunu kulu o mi yo ma keme. So lo mo bo no kulu o mi tun yo. Na ki ma bo bwele. Yo che bal ne ye ban karma churmo wo changa. Ntan durlolo yer ndunu bina bata ye. E jana chere yi soma jana. Ni wene bano pam yal kwenda se zanara soma tene bano ponde. Sibili. Junu den Yusuf la suro. Zana wa kuli do banyi. Moi san yulun den yilbe kinni. Ana Cesar ne. Tɩ b ra wom me yãan. Sap yɩ mine tɩ b ra wara me yãan. Yẽnda ned me yila. Pak kimsg bol seesg la juusa ne bĩn t'a kɩ buru n yɛ. Yezu tũ n Pɩɛɛrẽ n de Zã n wa zɛl na tɩ ne pake ku-ju a kĩnneba. A sonda wuga kusa jipa ke kujunda ba sama zuwa nono we. Ana wela ba. Akata la junda ba kon be yidere taba ma supa ke kura rzana wa. Ana chen na ban kino ne yi min ki dande ke. Sai ka zɔmɔ mi so mi shini. Zen na yõ a pe dõane. A na wola ba kõn zɩ la sẽ a ka tala me yõ kõmbe yɩ yɩ pɛlɛr gyu. A na ken na banki no ne yi min ki dande ke o mi sono ku juno shini. Tɩ b wa me yɛla ne a yẽ paaba. Wẽnnaam d meama lira yo. Ka zɔmɔ dɔr na n doli yi zɔndaaba jɛlm wa mirɔ. Yẽna moabã la n kɩbsdmã to ne n kẽ gɛne zõog wɛ ne bɩ ne bɩ la n de yɩ pʋbla ne g ne yɛl ne sus nebã sẽn moabã n la me min n pa b zãma. A taa zoe nyie. Kinu mbolo. Amazonia wala taba. Taba desina. Lomam la yẽna yɛl sẽn tũ da yãnta. Lo n kɩɩs n wa rãnd tũ-tũnã ta. O moabã n geta ne kĩmã wã na n kɛɛra moabã na n tẽ ne pɛmã. O moabã n geta ne kĩmã wã na n kɛ. A me wa wẽ d moabã na n tẽ ne pɛta. A yal na n dẽ ne tɩ b ra zõnemã ga ko wẽ. A na tẽne yɩ tɩ na a laaba kĩu. N daa dag tẽne n kẽ a yell ne. A maa ki a yõ tɩ na a wẽ a g la a pɛlɛr gĩumã gã. A maa kẽ pɛlɛ tɩ gor yõ a bur Israɛl kɔl sĩnd sẽn lee libe. Ra me mino tɩ ba tɩ ne wen wɛ. Sɩmõ kili. Sɩtãna la a ga ko dõe yẽ zĩ kẽnkẽ. N de loke yaa kɩr yaa puule lo-kɔnɛ n zã yẽ biab ne ne. Sã zoa da kẽ ne n yɩla mõne n wʋb ka a ge yɛ. Sẽn ga kã tʋ n kɔrẽ n yʋʋnda ne sẽn sẽn da biab wʋnne. Kinu ai ego biene jumie ama toma azu. Ba jumie ama to. Pierre a na wolmõ saki kẽ kɩ bɩa malame kur n dõn woto r tob n yeelame par ye. A ge yaa tũabã a yɩ wɛr n da laob zalmõ kõ yaa muri. Kõ yẽ nebã muri ye. La sẽn longe wɛrɛ n da laob la koos koe. Lombe shuge si yen kam zuimi yiwa. Ana wala ba. Ba kan yi zʋmɛ sẽn rom bɩ wɔ ba wʋrɛmã n de lib loɛlɛ t'a lɔrna bɩ zʋmɛ rame la pir a yɩla. Kinu nyiwe shimine lie wene ajowa. Kon mɛta. Chɔ yini kina bɛ zɛm bɛ jɔndɔ yõ bɛ piɛbg ma tʋ ne bɛ gu Yezu. Shetana zu n tʋm-tʋma bɛ shinde bɛ lie muduwe n yɩ Juda Iskariɔtɛ. N vɔ n ne chɔ na n kɛɛsɛ bɛ sãnda dõa. Yezu zir Jerusalem ne n vo Olivier piɛɔ yõn la yicho. Lɔna yi mɔna ba ka tu solo wen ye. Juda Iskariot von zẽ warta fɛɛtɔ n lame mini Yezu n pa. Yezu g tʋ n loar bẽn-chumu nin-bĩns door yɩlm bolse n vo n kɩ yi. Ada kɔnɔgɔ wɔm bula so chino na ɔkɔbɔ vo kwane kɔnɔ yalm bu bula ebe ka ya mi bula ye. Rame yõ yɩ malɛka shɩ dẽ elim ɛzẽn wuni. N kekere ne girenda o gyal tan ne duni lwetẽ. Ah, pila da. Zana da. A lɔli yi mɔni a bɛ ka tu solo ye. Jida. Nan kwali nun bini biyin lama mini mo. Kinu, yini shimini wune. Kelle ne sama. Yana ta konma. O pa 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 pa. Azo shimi ndama gwara ma panasa don wol balta. E jade ga ko ya to awone yi ji kono wa sa yen saliye. E la sen ayi yuwa. Ke shitana lai tum tum. Zana mai lasa. Yili na machene. Libe bɩbɛ bɩ ne yili Yezu ne me zẽm ne mama bɩ me mona. Yĩna pɛm kam zuo. Lo lo na du yɛlɛ ma. Jɔna to ne ba sɛn fari ne ba n fari ne ba. Ana ba mi maba dɔnna tɔ Yesu ni. Kɛn nya mi yɛlɛ n pari ye. Aya nɔbɛ bene to dɔn wɛ. Ne mi wɔn tuntun na wɛ. La tiɲɛ wente wɛrɛ wɛnɛ tɛ ne ne nyi. Miɛwɔ balima kwan libi moto. A dan kwa loye. Zɛnzina balima mɔgɔ yan wo Yesu mu kwan lo nga ga mɔ Galile lo. Oh, jetɛn. A yɛl daba ni yɛl zɔmmi kuriye. Yezu zɛn piri nyi Pierre shɛshɛ. Pierre liri kɔnde bɛ Yezu yan zɔnda mama. Zaki kin ke biya malame kur ndin yotuar tobin yela pariye. Jindu, ana lwalma, wura bubula ne. Ba me chunu je wuna, nde jana folo dende. Mie, na daba ya doma, ba suri dare mie ga. Mie, limi ya ze daba, eja yebe ye. Jinu, ya zo dora daba, so be wura mi ga ko eche. Wane eyilibi. Lɔlɔ na di yel lamɛ ma. Lɔlɔ na di yel lamɛ ma. Jina. Awo bashi. Zana mana fukulu yene. Jɛl na ni fo. Yi je vuizon la bɛ nde yi nyɛ ne bil la bɛ nɔ dɔn bɛ bɔri Yezu. Bile ne ba. Miɛn wo Krista mɔ. Age bila ba. Atala nyi zonye. Aga bɔri aba zɛmɛ miɛ atala ni lɛri ye. Se kɔnji la sɛn numbini bi man jom yi janke balima jijini. Mene wo i bi jina. Oh, min zɔm. Ye nɔsumane mɔ zɔmɛta. Nduwa. N zɔm dɛ an pare ne ga ku yiriwa. Zana ma fo Pilatu so. Wɛta zana ma fo. Zu. Bɩ zɩrbã zãma bɩ vo Pilat sẽn n me n yal pɩɔ na me loɛlɛ du Rom li-pɩabga ko n kɩ pa pa lina Zɩzɔ de jaar yõ. Kola tu wula nyina ko kola sha sha ta. Palma mo n kɩ sõma lib yũwã. N kɩ sõma jom yi yaa yo. Bi ne yɛl bõn wule mo. N man de gu. Ai a me bõ ne ba kibu gumu a bõn do ne ye. N zõma ne bã ye n wob lib bã mia lɔrɔ pɛm ne pa ye n na n zã tɩ ne yal Krista pɛɔ. Bõ pɛɔ. E zã wẽn me n wo zefu ba pɛɔ. N me n zõmda. N jɩ kʋr Galile ne me n yi yõno. Galile ne. Balma mo ta mo wo Galile lo. E go weta. Herode ma nyi yo. Ngwe wone Jerusalem ne la deta. Salama fu Herode so. Nan zã n kẽmber be. Dẽnd n bẽmb n kõ limo. Lina Zɩzɔ bil bɩ nongr mam yaarɛ. Wʋrɔ do bil na yũ. Yo tɩ baal. Bal mo mo nan chir ne cho libin chene. N bili ban me wo ba pyo. Mo wo duiri n wo ba pyo. Ha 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 ha. Ni yo che bal. Manam dandan. Kẽna n kãme Pilat sẽno n me cao nongnɛ. Momo yakon wure da ba ki gum ye. Ramie aba ki mama sa yemo fo. Ne ye ba paka chipse go tu yuga ko ya vur bina di lomodo. Ramie ti vur Barabas. Ah. Barabas. Se ti bu balma mo ba. Yem Barabas na. Tɩ la tɛɛg yaa ne yal n wʋr lib pʋgblame kɛ n vʋr Barabas bẽna juuwa. Balma mie yangulo njan cho libe wore suma. Nzen pabe nyi wore Yesu ndawagene yalle. Ayo Simon asi serene. Yambe nyono. Komna nyesi. Meshinwa. Chandoa. Chanlakwa. Chanlakwa. Yemo. Yena polne. Jala kwa. Orena. Orena. Chinu ene tumul kura zenyo. Wai chinu nyo. Jerusalem li kana kana kura mene ye. Kurna men da basuna bi yila. Ana wala ba gane ora dona lota. Etro ma wora na kulune. Wai chinu ima yilimo. Wai relo yin yila. Jinde. Yana. Jana. Jana la la. La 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 la. Nye wore la la. Jana yene gwe la la. Jana. Jana. La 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 la. Bena. Me jana gwe la te la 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 la. Lɔri na nyinsi. A daa pa bɛ subiri. Bɛ bi yɛli tiba bɛ ni wari ye. Da me yana zon libana zan zon cina. Nke wo Krista mo sẽn kɩs sotã tɩ jʋrg yo. Were mamio bilini ba. Ba papa Yezu de jɔrɔ yõ ba silo papa libe lɔal sesele de jaarɛ dɔ yõ nde yi nyi na be ge adama be bilini. Ee, sɩ yĩ na n kãm zoe. Yiye, yiye, kakare ye, ye gwen, atante. Kuma, kuma, yene, kuma yene, eh, fara, dikan, dikan, eh, no, atante. Ah, noya, yo nye, bakon la sɛmɛ wɛrɛ. Ba kẽ zũma bʋɩle yõ bɩ Zuifbã pɛo ba fad jɔrɔ ne. Nke yi bɛ ŋɔ Zuifbã pɛo sẽn zã n zoe n kĩn wɛ. Demie n wo Krista mena zoe n kẽna sẽn sõn ne mie. N ta n dor yina bɩ pɔgme churo tum n de n ta e ja n mie yel-lɔlɛ wɛrɛ ya. Yezu nga ka n ban n peelr ju sẽn yaa ler a me yo. A na wolmo n ba to n voar zãrã za kiki. Rame yɩ ne de yɩr yʋ yɩ pɛlɛ kɩkɛlɛ wa kɛɛ ja yɩ e gir na n bĩn kõmbe yɩ yɩ kaar. Gɔnɔ ya bon yi ji dɔn kar o jijelwa. Ada. Ana che yele. Mie. Joa. Che da se zon yo che balma go no kono debara werema nze ni chiri yin je. Oh, o me tamo o wukyanga che bal jenjena. Arimate li balma don yel Joseph n ya wẽne ne Juifba burs gluuna n fɔlɔ wẽ sẽn yebg wʋrẽnem sũne yɛ n zẽ n võn lol sõma Pilat ne n sɔr Yezu de jɔrɔ yõ n la n võn ke ne shira dẽre kurgie. Lolmo yenni nyibe gi chimo bolmo ne. A were kene bana kira dere la kurju. Shira dẽer zẽnd koklɛ shã shã kana b zẽmb la lu bolm yõ n de nuisi b yaa tẽne. B yɩ b puri ne kulo be bile o pee sar ne. B zu lu bolmã b puri Yezu tẽne yɛ. Bɩ yɩla a na pɛmɔbɔ n yɩra wẽnem cuur wẽ n tɩ ne ye n bʋɩre ler na kõdbɛ n yã bila ba Galile nemɔ n bil bɩ yõ wẽne bɩ leb loals zõno bĩne bio pa pa tɩ jɔrɔ yõ n ki n kã bʋɩre n dõan tɔ yʋa. We nkulu bibili n'ozumu we sene puri kaka ke tene mo we ye. Ntene deseniye. Wɔ bala belebeli ne ba malka ba pɔɛpɔɛ nde ne nyɛla ta ba zɛ ba wɔ de yila na pia mɔmɔ yira wɛnɛ curuwe an tene ye. Zenanyi yo jina. Ati nana lu bɔ mo pie na fo tunu kan ta mu we ye. Yɛrɛ nyi wo jina. Senyi. Yesu li n tuntuma dɔ bɛ le kɔn-jariba ba ka fu bɛ bili bɛ dɔ bɛ ni lala. Inu buli ʒɛna n tun li biɛri me ne ye ŋwene ne lɔri n par suma ye. N ko kaw buru yini ne lɔri n para. E ma yisi suma yan kwen la. Oh. Yesu la yal nan taaba. Bɩ yɩla wʋndẽ sã bɩ yɩla na kɩ tɩ tõna a tãmõ yĩnã a ges sẽn da nese zẽna wame kiki tɩ tɩ me na ne a maa loaar yola b na maan de kur zẽnda me t'a ye o kõn tɩ ba a bila bãnda ya gõng ne daaba m pir o kõn d dɩ ba yi yẽn saba ne dɩ yẽ zoe b ga ko dãmbã b zõma shoog kõ ne m pir ba kã shoog kõ b wao yõ wẽne b kiristã m noene n kɩ n ka n bʋd n dõan tɩ yʋa b sẽn b bɔl b bil no diiga kono b pire b wʋn b neb yeb loal subre so ba gi kur Jerusalem ne a wʋr me ga ko zẽ kĩnã a maa tũi deba a da bɔl yĩmo r baaso a ma sa man kɛoog goẽ a dẽndɛr tɩ b jãnema sɩ dãnd soa yõ. Ba kĩm bɔla yõnd yila ba ba põn kõga ko pele dãnd kee yõ b me yela zẽna kɩ libga ko gira kõ a liisa pa b na n sɛo da de bi ne sɩra na kĩ ne yil yɩla sã n kɩr b kõnd bga ko a bila ba mo b zoe yẽ tɩ yĩna wẽnnaam dẽga ko kõ la b yɩ lũ-zao amen. Bɛ cho Yesu n dɔni tɔ yu n ka n buri n lu bɔlmã pɩ na n fo n de chuu yɛ n wẽne n dãna ba n so na ba n na n yals ne mem dũmdugã ko bã ne zũmɔ Yesu kɩkɩɩmã yoa. A wo bʋrend yũ lo n zu ne ba n kiwa n zee yũ. Yezu g burimã yʋ bĩna moorã lie sẽn wẽne toe-toe lo dõn tɩ ne n yɩl dua ra n gẽnd yʋm lũu kob wen yɛ. Li-foaale n de gẽn kĩna n de sura kĩna n de yi-sõmse kĩna yal ne sãaga ba bili b gɛnda b laarmã sẽn b chuwa. Sẽn Yezu wẽne toe n dõn yẽ ne yal lola bilo n dõn tɩ ne lola bilum yɛ. N lola yalr dudu b kẽ bɩ y yɩl maarɛ y yɛl bal paar y lolmo. N ge yal ne ke yõ n de n tũma ne yẽbɛ n wɩrɛmõ yal ne dudu n ye yeb lala wɩrɛ yɛ n tũma ne ya ne y gɛr lib dẽndẽ bɩ lo dõn ye wẽne n tũinde yɛ. N zẽma ne mie wɔ ne dudu ne wo sono zẽma lomobga ko n zumu n ger n voar nɔ n de n chinu. N nɔ n yeb loaal sugre n jan ne yũna n dũ n zẽ n na n sẽmã n wʋrɛ yɩ bʋla me n dẽ kõdedbɛ yɩ tẽne n yɩlla. N chu mo yalme dudu kɔn yu bina mɔrɛ lie yɩrɛ wʋrɛ dẽnde kɛɛmã tũ ne bidua y yɩl Kristama n be n ki ne jao ne yɩb loaal sugr n nao yɩlla. N burem yalme dudu n chu n ka n bure n dɔne tɔ yuua n gɛnd du chu Yezu buri n wẽne toee-toee. Yezu lolg to ne n ge yal ne kɩ yonne n chumo n dẽn burumo ra me gaa kõ ne bil zẽn-zẽna bõn wa yɩ bɩ libga kõ voar nao. Yezu wẽne toee-toee n na n yal sũ-zũmo n põn yeb loaal sugre sẽn zẽ n sẽmã n wʋrɛ n de yig ne yal n na n pʋm. R me yell n yooa. A me bɩbga kõ zĩ-zĩrã leemã bãna sõno ma paaba zĩrã. A me a wa sõma ya n de zẽna n de yũ. L war ma voa dasõ n de n yẽn to ye. Bɩ kẽemb wa libga kõ doa tɩ b tɩ ne n de yɩɛ. Bɩ kaɛ wa yeb laola kõanda wa chu sẽn pẽ ne yɩ ne pẽ na n fomõ o yũm t'a la zao Yezu gẽn yɩlla. Yezu to n chum dẽnne n kõ a yeb loaal gɩma tɩ a wao a tʋ yɩsẽ a koɛra yo. A tʋ a zĩ a na a kʋ bolo wa lomobã n yã kell pʋl-pẽ a maa zũnsõ. Lomobga ko ne n yal bɩ Yezu põn sugre n na yũ n masã lɔr bõn wa yeb laola kɩ n zoe n yẽ bɩ Yezu kõ a gĩnda gaako n zũmd n wu gaako. N gã na n yal n zuu Yezu zẽna sẽn ke ye n bẽem n bɩ n zũn wẽ bɩ log ne n ke ye o zao na n zãmdrɛ. Yĩna yɩ kyo kɩ Yezu a na yɛla a zũmo n chud yɔra yõ a yeb loaal yɩla a na kell bãna a na pʋla wu a pɛmã bɩ n zu n yaa voar nonda a kinu n kĩ ne na n pʋm n kea yẽ-no-bini-kɛbɛ me n yalmã. Amen. Yɩ koba ga wã n pʋbla n wa n wʋrɛ wa n bil yɩ la sẽ n ge zĩm gã a la a wʋra kõndbɛ a zãm sẽn me wɛɛta. Kɩ Yezu a na zĩmo n chu a yeb loaal yɩla n na bãna. A pʋla wuwa bõn zu n yaa voar nonda a kinu n kĩ ne na n pʋm n kɩ a yel-no-bini-kɛbɛ me n yalmã. Amen. La sẽ n bĩn kɩ Yezu n bãn wẽ loar bẽn zũn wẽ zẽna bɩ ka kɩ tɩ tõna yɛ bɩ wa n kɩ kɩ n bɩle bɩ lom bẽm n maan ba. Loar bãn na n yeb loaal sugr zẽn-zẽna n ger yɩ bɩ ra pɔm n yũ me t'a la zao. N gã na yal ne yũm Yezu bolm yĩmã sẽn kɩ yɩ dẽgaako n zãmd Yezu n karem yɩ-zẽmɛrɛ tãmbã loar kõndbã yɩ-so n da tɩbr bɩ so. Sẽn to Kiristã libe dõabã ne n vʋ doa-gulu cere yɩ wẽne n loar bɩ Kiristã yẽere n bolmã o zẽnna. A tala ba yã dudu gaga ye loar na baa wẽne n daaba dẽgaako n la me yɩ lũ-zao.